Hrơi Khua tal dua Paskha, hrơi tlâo, mơ̆ng hră Yôhan pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, mă mơ̆ng glông 16 truh 21. Ta pơhmư̆ hrŏm. Kơyua dah Khua Yang Adai khăp hlâo đơi kơ lŏn tơnah, tơl Ñu brơi laih Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô, kiăng kơ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu huăi răm rai ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơyua dah Khua Yang Adai ƀu pơđar ôh Ană Ñu pơ lŏn tơnah, đah mơ̆ kol kơđi kơ lŏn tơnah, samơ̆ lŏn tơnah dưi jing laih yua kơ mơ̆ng Ñu. Hlơi đaŏ gưt kơ Ñu huăi kol kơđi kơ pô anŭn ôh. Hlơi ƀu đaŏ gưt ôh jing kol kơđi yơh kơ ñu. Yua kơ pô đaŏ gưt anăn Ană Khua Yang Adai kơnơ̆ng sa čô. Bruă kol kơđi tui anai: bơngač rai laih ƀơi lŏn tơnah, samơ̆ arăng khăp laih kơ gơnam hloh kơ bơngač. Yua kơ dŭm bruă gơñu ngă sat. Yua kơ tơlơi ngă sat, ñu hil kơ bơngač, ƀu nao ôh pơ bơngač, huĭ kơ arăng jăm kơ dŭm bruă ñu ngă. Samơ̆ hlơi pô ngă tơlơi sĭt, ñu nao pơ bơngač, đah mơ̆ dŭm bruă kơnuă ñu jing pơrơđah yua kơ ngă laih amăng Khua Yang Adai. Anŭn Khua Yang Adai biă. Jing mơ̆ng črăn hiăp Khua Yang Adai anŏ Yôhan čih anai, kiăng pơdah brơi kơ ta. Ama Adai ñu brơi laih Ană Ñu, kơ Khua Yêsu trŭn rai, kơ Ñu khăp đơi kơ ta. Laih Khua Yêsu kơ lĕ pơplih tơlơi hơdip kiăng kơ ta nao amăng jơlan bơngač. Khua Yêsu glăm kơyâo pơkăl, hăng arăng kơpĭ kơpet, hăng pŏng ñu kơyâo pơkăl, yua kơ tơlơi soh sat ƀing ta. Anŭn kiăng kơ ta tiŏ tui amăng tơlơi hơdip Ñu, kiăng ngă nai ngă gơ̆ng kơ Ñu. Anŭn tơlơi hơdip ta ta anai. Lu bruă ta ngă amăng tơlơi hơdip, ta nao amăng tơlơi anŏ mơmŏt, amăng kơnam mơmŏt. Sĭt amăng bruă ta ngă, yua kơ ta hưp ham kơ anŏ čơđeh sa, ta hưp ham kơ bruă ngă, hưp ham kơ kông ngăn arăng, ngă sat, ngă čô, ƀŏ ča, ƀŏ čŏt kơ arăng, anŭn ta kơdŏng wĭt kơ tơlơi bơngač. Samơ̆ tơlơi ƀing hlơi ƀing ngă tơlơi bơngač, ñu hmâo bưng Khua Adai, hmâo bưng Khua Yêsu dŏ tơm ñu, hăng ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn yơh ta rĭm hrơi, ta anai ta hơdip amăng lŏn tơnah anai. Ta kwưh kwăn hăng iâu laĭ nanao, kiăng kơ Jua Adai dŏ nao tơm ta, kiăng krai wai lăng ƀơi ta, ta dưi dŏ amăng bơngač nanao. Dŏ tơm ñu rĭm hrơi, dŏ tơm ñu rĭm mông, đah mơ̆ ñu git gai wai lăng ƀơi ta amăng tơlơi hơdip ta jing jai amăng lŏn tơnah anai. Anŭn abih ta hăng iâu laĭ, iâu laĭ nanao, tui ta kiăng khăp hăng ngă gơ̆ng kơ Khua Yang Adai. Amen.